Rahajeng rauh ring kelas 3 nggih, ring mata pelajaran basa Bali nggih. Ring rahinane mangkin Bapak jagi natarang materi atau menjelaskan materi nggih ring bab 1 nggih, alit-alit sareng sami. Sadurung punika ngiring sareng-sareng nguncarang panganjali umat nggih. Om Swastiastu. Inggih alit-alit sareng sami, punapi gatrane ring rahinane mangkin? Dumugi becik-becik kemanten nggih. Nenten kene, nenten gelem nggih. Mangda sareng sami kenak rahayu nggih. Ring rahinane mangkin Bapak jagi menjelaskan materi bab 1 ring buku paket puniki nggih. Alit-alit sareng sami ampun madue kan buku paket puniki, Bahasa Bali kelas 3 nggih. Mangkin buka nika buku paketnyane nggih. Sambil Bapak menjelaskan nggih. Nggih. Bapak lanturang ring bab 1 wenten satua Bali lumrah. Nah, alit-alit sareng sami, sira uning napi nika satua? Atau siapa yang pernah mendengar apa itu satua atau mendengarkan satua? Ya, jika belum, Bapak akan jelaskan sekarang ya. Nah, ring materi satua puniki wenten kompetensi dasarnyane ring pengetahuan, yakni memahami unsur intrinsik teks satua Bali nggih dalam bahasa Bali lisan dan tulis. Yang keterampilan menceritakan kembali isi satua Bali menggunakan bahasa Bali yang jelas, logis, dan sistematis nggih. Nika kompetensi dasarnyane. Sane wenten ring buku. Pak lanturang nggih. Satua puniki pateh sakadi cerita rakyat nggih, ring basa Indonesia wenten cerita rakyat sane kawarisang turun temurun, yang diwariskan secara turun menurun tur kamargiang antuk bebaosan purwa atau lisan yang dibagikan dengan soal, gini, antuk bebaosan purwa atau lisan nggih. Ngawinang wenten variasi ring suang-suang satua. Nah, pada satua puniki pada tiap-tiap daerah ya, tiap-tiap daerah beda-beda ya, beda-beda versi satuanya. Nah, Bapak mangkin jelaskan satua. Niki wenten unsur intrinsiknyane mangda alit-alit uning nggih. Sampun wenten ring buku nggih. Bapak jelaskan malih. Sane kapertama wenten unteng nggih. Unteng utawi tema. Patuh sakadi basa Indonesia wenten tema. Dasar yang berarti dasar cerita wiadin unteng pikayunan ane ngedasarin ngae satua. Didasari, dasar dari satua punika nggih. Dinamakan tema. Patuh sakadi basa Indonesia. Sane kaping kalih wenten lelintihan utawi alur ceritanya bagaimana. Yang artinya wangunan satua sane kawangun uli makudang-kudang kahanan wiadin kejadian ane ngelah paiketan nggih utawi sebab akibatnya. Gimana alur ceritanya dari satua punika? Yang ketiga, pragina utawi tokoh ceritanya, siapa aja yang berperan di sana ya. Pemeran utawi jatma ane ada di satua tur parisolahne. Nggih. Pragina dibagi menjadi tiga, yakni pragina utama, antagonis, protagonis, lan pragina pembantu. Tokoh atau orang yang berperan dalam satua punika nggih. Yang keempat, penokohan inggih punika karakter, watak utawi sifat bikasne utawi sifat dari karakter punika sakadi kenapi nggih, para tokoh sane kacritayang ring karya sastra. Watak, sifat tokohnya bagaimana, baik atau jahat atau gimana ya. Nika yang kelima, wenten genah, latar atau setting. Nah, di mana tempat satua itu dijelaskan ya. Di mana tempatnya, misalkan di hutan atau di sekolah gitu ya. Genah itu berarti genah wiadin latar ento tongos tuah tongos ceritane nggih. Tempat atau di mana, kapan kejadiannya, itu juga termasuk di genah ya, atau latar atau setting. Nika, kapan itu gininya? Ataukah malam, siang, pagi, itu ya. Termasuk di genah, tempatnya di mana ya. Yang keenam, paribasa, majas utawi gaya bahasanya gimana. Tuah seni bahasa pengawi ane ngainang anak memaca nggih. Yang ketujuh wenten diksi. Wiadin pemilihan kruna, pemilihan kata-katanya gimana? Apakah berat seperti anggen bahasa Bali alus utawi anggen bahasa Bali lumrah nggih. Yang terakhir wenten piteket utawi amanat nggih. Amanat ento tuah tetuek ane ada cerita. Nah, bagaimana piteket dari cerita punika? Bagaimana kesimpulannya? Ya, itu ya, termasuk di amanat pembelajaran yang berada dalam satua punika. Nah, wenten contoh-contoh satua Bali lumrah. Sira uning napi nika satua? Pernahkah mendengarkan satua yang berjudul Siap Selem? Wenten I Belog, Men Sugih teken Men Tiwas, Nyi Bawang teken Kesuna, Pan Belog, Tuwung Kuning, I Lutung teken I Kekua, miwah sane lianan nggih, nika termasuk contoh-contoh satua. Bisa dilihat di buku paketnya ya. Paket puniki akeh wenten satua punika. Nah, mangkin wenten tugas majeng ring alit-alit sareng sami. Nggih, buka buku paket basa Bali puniki halaman 3 nggih, yang berjudul Satua Bali I Belog. Nah, alit-alit sareng sami, buka puniki halaman 3. Nah, tugas ring rahinane mangkin, tugas hari ini yaitu membaca satua puniki, alit-alit sane ngwacen nggih. Niki ngwacen teges krunane masih ngwacen. Nah, niki wenten tugas saurin petakon beten ene. Wenten lelima nggih alit-alit sareng sami. Nih, niki wenten lelima. Niki makarya atau dibuat di buku tulis ya, di buku tulis dijawab jawabannya saja ya. Nanti jika sudah selesai, alit-alit sareng sami bisa di-upload di Google Classroom-nya seperti biasa ya. Nanti untuk alit-alit sareng sami, jika ada yang belum dimengerti, bisa ditanyakan ke Bapak nggih, atau di WA Japri manten dados nggih. Sane nenten mengerti nggih. Inggih, untuk materi pada hari ini Bapak cukupkan sampai di sini ya. Nanti dilanjutkan ke minggu depan ya. Nah, untuk tugas hari ini silahkan dibuat dahulu, nanti di-upload ya, nanti Bapak nilai sebagai nilai harian ya, nilai harian. Inggih wantah sapunika sane Bapak prasida nglantarang ngrenin indik materi rahinane mangkin. Ingetang nggih, ingetang protokol kesehatan nggih, Bapak nenten-nenten menjelaskan puniki. Wenten 3M nggih, ingetang nika. Sane pertama, rajin memakai masker. Nah, ping kalih, menjaga jarak. Yang paling tiga, sering mencuci tangan ya. Harus sering mencuci tangan agar menghindari dari pandemi sekadi puniki, COVID-19 nggih. Alit-alit sareng sami, dumugi rahayu rahajeng kenak lan seger nggih alit-alit sareng sami, nenten gelem nggih. Nah, inggih, yening sampun Bapak puputang materi rahinane mangkin antuk parama santi nggih. Om Santi, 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 Om.